Iyo ang pagsabuhay kan mga katukduan kan Diyos. Kaipuhan niya to ipahiling sa gibo, bako lang sa tataramon, ang pagsunod niya to sa kabutan kan mahal na Diyos. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, pangingenotan kan satuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos sa pag-awit kan awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa paagi kan Ebanghelyo, padagos na iniimbitaran kita ning kagurang na bakli nin puso, urug pa sa mga panluwas,
ng mga bagay sa satuyang pagkabuhay, asin sa satuyang pakikisumaro sa iya, asin sa satuyang kapwa. Kaya sa iyang tinutuyaw ang mga eskriba asin pariseyo, dahil mas pinapahalaga ninda ang mga panluwas na bagay kaysa pagbabakli nin sa indang puso. Kaya kita man sa mapakumbabang buot, sa tuyang hagadon sa kagurangnan, ang kapatawaran sa mga pagkakataon na di kita nagsisimbag sa iyang pangampudan na magbakli nin buhay. Matugang akontan sa itong mga kasalan, tani magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kay nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at inuman, sa mga taong mahal at buo. Inuumang minta, inurutyaw
Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin maherakon, naginikanan kan atang, tanganing maninigo asin makangalas na mapaglingkudan ka, kan sa imong mga parasunod. Warasan sa mo, namimibi kami, na daing kaulangan kaming maghidali, pasiring sa imong mga panuga. Huli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin naghahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Pinapasabot sa to kan enot na babasahon, an manunungod sa kaanggotan kan kagurangnan, duman sa mga dai, naghihingohang isabuhay, antipan, asin an pagigindayupot sa iya. Hinanyugun po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Dakulang hadi ako, sabi kan kagurangnan nin mga hukbo. Asinan sa kong ngaran, makakapatakot sa mga nasyon. O mga padi, ngunyan para sa Indo ang tugon na ini. Kung dai ka mo maghimate, asin dainin doy sa puso, natawan nin kamurawayan ang sakungaran, sabi kan kagurangnan nin mga hukbo, susuguon ko sa Indo ang maldisyon, asin mamaldisyonon ko ang sa Indong bindisyon. Minaldisyon ko na ngani, huli tamayo sa Indo ni nagsapuso. Alagad, kamo nagsiblag sa dalan, pinadungkal nindo ang dakol sa katukduan, asin rinaot antipan ki Levi. Sabi kan kagurangnan nin mga hukbo. Kaya pinagi ko, kamong hamak asin hababa sa gabos na banwaan. Sa sukol nin dainindo inutob ang sakong mga dalan, asin nagpapalain kamo nin mga tao sa pagtutukdo. Bakong kita gabos igwanin sa rusa ng Ama? Bakong ang Diyos na sa rusa na, iyuan naglalang sa to? Ta daw ta nagpapasaluib ang saro sa iyang tugang, sa pagbasang-basang kantipan, kan sa tong mga magurang. Tataramon kan kagurang na. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang sa tupong simbag, kagurangnan, atamana sa imong atubang, ang sa kong kalag sa katuninongan. Kagurangnan, atamana sa imong atubang an sa kong kalag sa katuninongan. Kagurangnan, bakong magpaabaw-abaw ang sa kong puso, bakong mapanglangkaw ang sa kong mga mata. Day ako nagsisibot sa mga darakulang bagay, ni sa mga urog, kamakangangalas sako. Kagurangnan, atamana sa imong atubang an sa kong kalag sa katuninongan. Kundi pinatuninong asin pinapaalo ko ang sakong kalag. Siring sa nabutas ng aki sa daghan kanina. Siring sa butas ng aki ang kalag ko sako. Kagurangnan, atamana sa imong atubang an sa kong kalag sa katuninongan. Maglaom ka, Israel, sa kagurangnan. Ngunyan asin sagkod paman. Kagurangnan, atamana sa imong atubang an sa kong kalag sa katuninongan. An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod sa pagpasalamat ninhuli sa marahay na paghiras kan tataramon kan Diyos sa mga taga Tesalonika. Hinanyugun po niya to an babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, nagi kaming mabuot sa tahaw nindo, siring sa nagpapasusong ina na nag-aaling kan sa iyang mga aki. Sa siring na pagpadangat sa indo, minarhay ming ihiras sa indo, bako na an ebanghelyo kan Diyos, kundi man an samuyang sanang buhay. Huli na ngani tanagi kamong mga namumutan. Nagigirumdoman nindo, mga tugang, an samong paghigos, sagkod paglapigot, banggi asin aldaw nagkakayo, tanganing dai makagabat kiisay man sa indo.
kami nagharubay sa indo kan ebanghelyo kan Dios. Kaya kami man daing untok na nagpapasalamat sa Dios, huli ta kan akoon nindo ang tataramon kan Dios, na nahimate nindo samo, inako nindo iyan bakong siring sa tataramon nin tao, kundi susog sa katotoohan. Tataramon kan Dios na may nahihimo man sa indo na nagtutubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matingdo na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan si Jesus nagtaram sa katauhan asin sa iyang mga disipulos na ansabi, sa tukawan ni Moises nagtukaw ang mga eskriba asin ang mga pariseyo. Kaya ang gabos na isabi ninda sa indo, gibuha asin utuban nindo. Alagad day kamo maggawi susog sa saindang paarog. Ta nagtataram sinda, alagad dai nagigibo. Nagbubugkos nin magagabat na darahon na masakit mapasan, asin ipinapapasan ninda iyan sa mga tao. Alagad sinda, habo maghiro kayan, ni kan sa indang muro. Ang gabos nindang gawi, ginigibo ninda sa pagpadayaw sa mga tao. Pinapahiwas ninda an sa indang mga pilakterya, asin pinapalaba ang mga kalay-kalay sa saindang alikboy. Nagugustuhan ang mga enot na supa sa mga bangkete, asin ang mga nangungurog na tukawan sa sinagoga. Ang mga pagtaong galang sa mga saudan, asin na pag-apodon nin mga tao, Rabay. Kamo dai magpaapod na rabay o maestro. Tasaro sana an sa indong maestro. Asin kamo gabos magturugang. Dai kamo mag-apod na ama kisay man sa indo sa daga. Tasaro sana an sa indong ama sa langit, ang langit noon. Dai magpaapod na kagurangnan, tasaro sanaan sa indong kagurangnan, si Kristo. Ang pinakadakula sa indo, magiging indong paralingkod. Ang magparalangkaw, ibababa. Alagad ang magpakumbaba.
ilalangkaw. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Namumutan ng mga tugang, direktang ipinahayag ni Jesus tulos ang mensahe sa mga pariseyos asin sa mga iskriba. Ang tuyaw ni Jesus, iyo ang mapapadapit sa inaapod na hipokrisiya o pagsagin-sagin. Tulong nangungurog na obserbasyon ang ipinahiling ni Jesus. Ang ipinagamiaw sa sainda. Enot, pagtaram o pagpahayag na daininda ginigibo ang saindang tinutokdo. Preaching without practicing what they preach. Ini ang enot na obserbasyon ni Jesus. Alagad maski nga ni siring ang pahayag ni Jesus, ang tukdo niya sa mga tagasunod, dangugon sa nanindo, ang sa indang sinasabi, alagad ay nido pag-arugon ang sa indang pinapahiling o ginigibo. So yan po ang enot. Preaching without practicing. Ikadua po na pinagtuyaw ni Jesus sa mga eskribas asin pariseyos, iyo ang pagdagdag o paglaag nin magagabat na bagay sa abaga kan mga parasunod na sinda mismo da inida kayang paasanon. So, ini sarong bakong marhay na padara sa mga taga-sunod. Imbes na pinapagian ang mga dara kan mga sayang nasasakupan, lalong napapagabat ang sayang buhay. So, ini po ang ikaduwang pinagtuyaw ni Jesus. Asin ang ikatulo, iyo ang sobra nindang pagpapahalaga sa inaapod na self-enhancement. Tangani isa ng mahiling kan tao na sinda dakula, sinda marhay, asin sinda nangungurog. Igwa pong sarong istorya, minsan po may sarong mayaman na donor, sarong mayamanon, asin inimbitaran niya po ang sarong Zen master na magbisita duman sa iyang palasyo, sa iyang magarang harong. Alagad, enot na ang ginibo kang Zen master, imbes na magbado siya kang bado bilang sarong master, nagbado po siyang sa alabado. Itong sa pobre. Kaya kan magduman siya sa harong kang ining mayamano na donor, imbes na padaguson siya pinahali. Asin siya naghali man. Asin nagbalik siya sa iyang harong, asin nagsulot na kasi magarang bado. Asin nagbalik siya duman sa harong kang mayamano na donor o benefactress. Asin pinadagos siya, alagad sinabihan niya ining nag-imbitar sa iya. Kasubago nagdigdina ngaya ako, pero dai mo ako inako. But sabihon ngaya, an inaako mo, iyo an sulot ko. Bako man talaga ngaya ako.
namumutan ng mga tugang, ining simpleng istorya, nagpapahiling din sa tuya, kang sarong dakulang tendensya sa tuya, na minsan tinatawaan taning dakulang emphasis. Either ang sulot kan tao, o kaya ang sa iyang mga pagsadiri, o sa mga bagay na bagay na nadara kan sarong tao, mga bagay na mga pagsadiri niya. Ini po ang tendency na pinagtatawaan taning emphasis. Itong mga bagay na makakapa-enhance kan sa tuyang sadiri. But aram ta na we are not what we possess. We are not who we are because of our titles. Kita bilang tao, ang satuyang identity day nakadepender sa mga bagay na panluwas. As in, iniambot na tawaning emphasis ni Jesus. Mas mahalaga sa iya ang pagbabakli nin puso. Bako itong minsan mas dakultang panahon na iginugugol sa mga panluwas na bagay. Pero bako po yan kita. Oh? Whether we wear good clothes or not, we remain to be who we are before God. Ang identity ta po nakadepender sa mahal na Diyos. Depende po sa kung paano kita namidbid kan mahal na Diyos. Yan po ang basihan kan sa tuyang identity bilang tao. Kaya sa Ebanghelyo nagpapagirumdom si Jesus sa iyang mga disipulos ang mapapadapit sa kapakumbabaan. Sa uring parte kan Ebanghelyo sinabi ni Jesus, an magpapalangkaw ibababa, alagad an magpakumbaba ilalangkaw. Sisay ang sinasabing mapakumbaba. Sinda po itong mga tao na igwang inapod kang exact estimation of oneself. Tama na paghiling sa sadiri. Dai sobra, dai kulang. Tama sana. Alagad, paano tama sasabing tama ang satong paghiling sa tuyang sadiri? Magiging tama po ini kung ang paghiling ta sa tuyang sadiri, susog kan pagkamidbidin mahal na Diyos sa satuya. Kaya ang reference po, how God knows us, kung paano kita midbid ng kagurangan. Digdi po nagalaog ang importansya kang pagpamibi. Because in prayer, we do not only know God, but we also know ourselves better. Yan po ang pamibi, ipinapamukha sa tuya sa paagi kan pamibi kung si isay kita. Do not depend on the opinions of others. Pag ang reference ta, perming opinion kan iba, kita ang mawawara. Sisay na ang susunod ko. Sisay talaga ako. Mariribong ka. Sabi kang friend mo, okay ka. Magayon ka. Sabi naman kan saro, bako kang okay. Bako kang magayon. So, ang resulta, you have a dishonest or inaccurate concept of yourself. So, ini po ang itinutuklo sa tuya kan Ebanghelyo. We are what we are because of God. Kaya sa Ebanghelyo, sinasabi ni Jesus, di ka mo magpaapod sa iba na rabay o master, sarusaraan sa tong ama, di magpaapod na master o paratukdo
sarusan ang paratukdo. Day magpaapod na kagurangnan, sarusan ang kagurangnan. Oh? Siya ang source, kang gabos, asin na kita, mga recipients sana, kan karahayan ng kagurangnan. Asin day tamalingawan, na ang ebanghelyo nagtutukdo man sa tuya, mapapadapit sa paglilingkod. Incidentally, kita katatapos pa lang kang pagpirilian, pagpili kan mga mamamayo, kan sa tuyang mga komunidad, sa barangay, asin inipagirumdom sa tuyang mga ilihidong mga opisyalis kang barangay, ang mapapadapit sa paglilingkod. Dati, ordinaryo kitang membro kang komunidad, alagad poon ngunyan, aapo doon kamong honorable kagawad, or honorable barangay captain, honorable SK chairperson, pero ini ang pagirumdum sa tuya ni Jesus kan ebanghelyo. Ang pinakadakula sa Indo, magiging nindong paralingkod. It's not simply a title that you earned because of the trust of your community. Inipangapudan na maglingkod nin lubos, siring sa Jesus, naglingkod sa satuya, sa bulanos na espiritu. Amen. Matindog na po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Magtutupod ako sa Diyos amang makakamhan. Naglalangkan langit asin dagat, asin ni Jesucristo, aking bugtong iyan. Ipinahid ang huli ka ni Espiritu Santo, namunag ni Virgen Maria, pinasakitan kan panahon, punsong Pilato, Ako sa krus na nagang asin inubog. Umilig sa mga gadan, kay katulungan ka, nabuhay at alin sa mga gadan, suminahan sa kalangitan.
Tiripon bilang banwaan kan Dios sin pano nin pagsarig, idulot niya to an sa tuyang mga pangangaipo sa Ama, na danay na nagwawara sa to nin biyaya. An simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an mga obispo kan simbahan, magin lubos na dusay sa saindang dakulang katungdan nin paghulit asin pagharubay kan marahay na bareta ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga kaakian, makanood kan karahayan asin katotoohan, huli kan marahay na paarog kan sa indang mga magurang asin mga paratukdo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an karahayan, padagos niyatong paggibuhon, asin ang tataramon kan Diyos, magdanay nagiya kan sa tuyang mga gawe, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga maedad na, makamate nin karangahan, asin kaginhawahan sa saindang mga pagtios, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na mga gadan, magkamit kan katuninongan na daing kasagkoran, asin bagong buhay sa kahadaan kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, pasariga ang samuyang pagtubod, tanganing magtalubo kami sa imong pagkamot, asindanay na maglingkod sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Tindog tabi.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangan sa ko asin sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining sakripisyo, maging malinig na pagdulot sa imo, asin para sa mo, banal na biyaya kan pagkaherak mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadana minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini. Bako sa nang nakakamati kami aroal daw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan nangani kami kan buhay na daing kasagkoran. Ta igwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kang gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magaya-gayang selebrasyon. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabod ang gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kaini. Kaini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Napapasalamat na pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Iromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asing gabos sa santos, na kayto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukluan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan,
tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo kan tanda ning katuninungan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
manikluman. Iripon ngunyan, banal mong banwaan, sa bangkete ning pagkamuon. Tinapay na banal na binahan, para sa tugabos. Anak na banal na itinaos sa tugabos, inumo ning buhay. Kagurangan, yan nagparakan kanikluman. Ipon ngunyan, banal mong banwaan, sa bangkete ning pagkamuon. Tinapay na banal na binaan, para sa tugabos. Harap na banal na itinaos sa mugabos, inumo ning buhay. Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, an gawi kan sa imong kusog, magurog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit no na sakramento, kami maandam hulikan sa imong balaog, na magkamit kaining mga panuga, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang pagirumdom. Enot, ngunyan po yun, enot na Domingo, kan bulan, igwa po kita nin second collection para sa pangaipukan sa tong seminaryo. Gusto ko pong gamiton ang pagkakataon na ini, napasalamatan ang gabos na nagpartisipar kang nakaaging eleksyon, urog na ang PPCRB through the Parish Pastoral Council. Nagkaigwa po ng political forum, naging productive, meaningful, as in beneficial po sa community, and it seems magayon po ang feedback na namidbitaan sa tuong mga kandidato, as in naihapot ta sa sainda kung ano ang kamauutan ta para sa tuyang barangay. Kaya lalaumon po na yaon po ang PPCRB sa padagos na pasiguro na maging matuninong, makabuluhan, asin makahulugan ang taon ang pag-exercise niya to kan sa tuyang diretso na magpili kan mga mamamayos sa tong barangay. Ikadua po, sa kuya man pong pinapasalamatan itong mga nagsuporta sa satuyang maaktibidades kan nakaaging Oktubre. Yaon po dyan ang Rosary Queen 2023. Yaon man po dyan ang pag-celebrar niya to for the first time kan Parade of Saints na pinanginutan kang Holy Cross Parochial School. Siring man itong pinaabot nindong suporta sa misyon sa mga tugang niya tong nasa nabibilanggo, pag-celebrar niya to kang Extreme Poverty Day, as in indigenous peoples. Parti po kamo kang mga selebrasyon na ini, urugnaan sa indong itinataong suporta para sa tuyang mga tugang na nangangaipo.
Ngunyan pong simana, igwa pong retreat ang mga padi, kaya magkakaigwa po kaya po ang misa niya to sa parokya pagkaaga sana, kansilado ang mga misa pagkahapon. Kaya bawal po magadan, ngunyan na simana. No funerals. Kaya may pong selebrasyon ng mga sakramento sa mga alaw na iyan. And then, sa Nobyembre 18 hanggang 19, igwa po kita ng Parish Renewal Experience o PREX. Si mga day pa po nag-PREX, mag-take advantage po kita kang formation program na ini. Tangani pong lalo po kitang maparani sa mahal na Diyos asin sa satuyang parokya. Siring man, day malingawan, December 8, igwaning mass wedding. Si mga day pa po kasal sa simbahan. Day na po, pagpalipason ang taon na ini, na day kita mabindisyonan sa simbahan. Lalo na po kung haloy na po kamo nag-iibanan, o sa indong kamidbid, haloy nang nag-iibanan, tabangan tasinda, na makaako kan sakramento nin matrimonyo. Asin huri po, bukas na po ang pagpalista para sa mga kandidato, i-kandidata para sa Search for Little Niño 2024. Ang presentation po gigibuon sa Disyembre 3, 2023, durante kan misa pag kaagang alas 8. And then po, kung iga pong birthday ngunya na nag-attender sa misang ini, I will have the blessing after the final blessing. Mag-inutan na lang po digdi sa atyan pakatapos kang huring bendisyon. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.